Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, bi ni'matihi tatimmus shalihat. Wassalatu wassalamu ala khairil makhluqat. Nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, al-mab'us rahmatan lil alamin. Amma ba'd, yang saya hormati alena tau malebbitta Bapak yang mewakili camat, yang saya hormati Ibunda yang mewakili Bapak Wakil Bupati, dan alhamdulillah beliau sudah berada di tengah-tengah kita, walaupun Bapak Wakil Bupati sudah berjanji datang. Bahkan kemarin malam makkedai, insya Allah, tapi dengan Allah menginginkan yang lain, magi-magi de nakurang barakka'na acarana. Dan saya hormati Bapak Ketua Panitia, alena tau, magi-magi napabarakkai Allah Subhanahu wa Ta'ala usaha panitia. Yang saya hormati Bapak Tua, Bapak para alim ulama, tokoh masyarakat, ibu-ibu majelis taklim, dan ibu ketua penggerak, ibu ketua pengurus majelis taklim yang sempat hadir bersama kita, yang insya Allah dirahmati dan dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin wa syukrillah. Sitinajai pangolo ati mapaccingnge nasibawai leppakeng lila ada sukkuru maraja. Mammagi-magi nasaba akkasiwiang sukkuru lao ri Nabitta, asukkurukeng maraja ri pammasena Puang Allah Ta'ala, nasabari nailolongeng aga mancaji malakka ikoreng ilalenna atuo-tuongeng linota, iyanaritu asalamakeng ri wenua lino, annennungenna asalamakeng ri wenua akhirat matti, insyaallah. Allahumma salli ala Muhammadin nabiyikal karim, salawat massa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iyanaritu Nabi iya engkae melo yakkatenni massa dua tellu pasenna. Naengka tongeng nasaba engka kedo madeceng, nasabari napole dua tellu werekkada makkeda iya engkae mangolo ri akorang malebbina Puang Allah Ta'ala, nasabari natopada engka lolongeng syafaatna matti, insyaallah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sininna tamateppana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir, biasana ko maccarama, makkula ke 10. Tapi kadang pongika, taru pada lagi cedde sampai 10 padi. Wenni riolo engka ipallebbangeng, nasaba ite jamaahna kurang lebih 80% iya mo engka wenni riolo. Jadi upatterru bawang, nasaba wenni riolo de'pa natuntas masalah Islam yang cerah. Kebetulan tema tau kue kita teladani pola hidup Rasulullah menuju masyarakat Islam pada-pada pun. Cuma engkami pendalaman makna cedde nasaba pola hidupna Nabitta melo yaccueri, manrasa makkunrai, Pak. Iya ko pola hidupna Nabitta melo yaccueri, degaga cau rioloi manrasa makkunrai. Nasaba magai, bainena Nabitta asera. Nappani sininna bainena Nabitta degaga halangi Nabitta untuk mabbaine. Mammagi-magi nakko mato makkunrai okko. Iyaro akkacioreng sukku'e lao ri Nabitta, sidina jolo wala dasar pammulang batena Nabitta makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Imonripi tata cara kehidupanna nasaba wedding jaji ko maccaramae, Mega ni narampeangngi tentang masalah kehidupan Nabitta. Iyako degaga anre Nabitta mappuasai, iyako terlambat pole ri bolana, rewe lao ri bolana, ukku yolona, sini yolona, tanana matinro. Iyako moto itu ini engka bainena buka pintu ini lawatang ko Nabitta masija ko bainena. Yoku juga Pak itu masker. Pokoknya sitongenna pola hidupna Nabitta. Tapi engka aga-aga parellu maladde idalami, tekkui pola ibadana Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala. Yasengnge pola ibadah, tekkui cara, tata cara pelaksanaan ibadana, imma sina paringerrang, imma sina tattongengi sempajangnge, nennia pelaksanaan ibadah-ibadah syar'i yang engkae natetapkan Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya pokok. Iya sitongenna pokok parellu ijama ri lalenna atuo-tuongeng linota nasaba magai, iyako pola kehidupan makkeda iyaro anre de melo iyaccori Nabitta manessa ni tu mega de iyaccori. Apa iya te mako Bapak Ibu sekalian, depa je namaluasa nanre. Massomopi nanre. Namaladde pi masso nampa paja. Iya ko Nabitta de nanre ko de namaluasa ladde. Depa namasso nampa je manre. Berarti mabela memang iya koro. Engka acara napigau Nabitta de wecco yolo nolli tau kasesie. Yopi ni ko to mappabotting tau sogie jolo yundang. Padahal dikembalikan. Kemudian Nabitta langsung timpui tau kasesie, iya tau balinna Nabitta, yarega tau maladde, tette Nabitta na tau buta, Nabitta timpui napanrei. Illau doang Nabitta macilaka, illau doang saya salama, mawatang manenni tangero. Naiyakia engka melo yaggurusi. Apa iyako melo itu makkacoso Nabitta, maega pa tahapanna, iyana jolo cidi urampengngi sesuai dengan temana alena panitiata, disesuaikan Islam yang cerah. Pekkoi batena Nabitta makkasiwiang, pammulanna Nabitta sebelumna yakka mancaji nabi dan rasul, mallao lisi lao Gua Hira, menenangkan diri, massikkiri, pangolo yatinna, patennang yatinna untuk belai ampe-ampe makaleleang. Salah satu caranya Nabi untuk menenangkan diri. Dia pernah mancaji nabi dan rasul. Jadi, iyako engka tau masussa pappeneddinna, de'to naisuroki salai bolata lao massala, nekia laoki patengngangngi atitta, aga onrong mappatennang ati, iyanaritu sempajang. Apa iya wettunna ro Nabitta de'pa gaga istilah sempajang. Bahkan wettunna ko Makkah Nabitta de'pa disuro massempajang. Siaga ettana yakkana Nabitta mancaji nabi dan rasul, nappa turun perintah untuk pelaksanaan sholat. Pole tomani mangngeraja Nabitta. Jadi de'gaga memang to laleng na wedding nassabari na Nabitta natennang atinna. Tapi aga makkokkoe napaturung Puang Allah Ta'ala wedding patennang atinna, iyanaritu sempajang. Na isanna sempajangnge zikiri, na makkeda matitu aya'e, "Ala bi zikrillahi." Iyatu zikkirie napatennangngi atie. Jadi, iyako massempajang ita, aqimis sholata li zikri, natoni sempajang untuk massikkiri. Sikkiri sempajang, puasa sikkiri. De'tu naleppa ibadah haji sikkiri sempajang. Baca Quran. De'gaga leppa. Jadi, iyako melo irangkum sininna ibadah engkae naparenta Puang Allah Ta'ala, intinya hanya satu, mengingat Allah. Bahkan amalan-amalan sunnah, Bapak Ibu sekalian, terutama boleh to mabbere selleng, isalai boleh bismillah, tawakkaltu ala Allah, la haula wala quwwata illa billah. To melo menre okko kendaraan ibaca paddoangengngi, Bismillahirrahmanirrahim, innallaha laghafurur rahim. To mattanga perkendaraan, na engka pappeneddingi makalelle yarega mabbarapa aro, ibaca astagfirullahaladzim, nappa Allahumma antas salam wa minkas salam wa ilaika yaudus salam, nappa jama napasai. Itu doa. Jadi, okki sitongenna monro, metto nengka naleppa, Pak. Ipake wajibé, ipammula ataui. To mabbaju baru, karona seddi ibu-ibu majelis taklim, iya pongka wajib tabu baru, aja sappa tadi, kapake je massempajang. Iya ko engka waju-waju pabbaru natappa ipake massempajang, najamini tau panritata de namaluse sibagi nang kepakkele. Itu jaminannya. Ko engka gagatta baru, insya Allah, de naburukan itu gaga nappa kepakkele. Aja mo tasalah paham, makkeda ko engka botting baru, tappa napake massempajang, de pernah manusia balinna to lain. Besok. Aja ni paling selapor. Tapi engka tu nappaggurunna tau panritata, narekko engka aga-aga nalengngi Puang Allah Ta'ala, laksanakan sholat sunnah syukur dua rakaat. Melliki oto, laksanakan sholat sunnah syukur dua rakaat. Engka dua pangukku ibadah, Pak, dengan dua rakaat. Sembarang mutu pangukkuna. Tapi engka dua tellu pesanna tau panritata, termasuk itu Syekhul Islam Imam Ghazali, nigi-nigi baca iya dua pangukkue, dena masolang iya to gaganna nasengngi Puang Allah Ta'ala. Engka tu tau biasa bolai oto buru, de nappa natolai. Mangingi kani padeceng, engka. Ada itu engka tu dua pangukku, nabaca tau panritata, yang pertama adalah wadduha, walaili idza saja, itu surah Duha, itu dibaca pada saat, tapi waktunya dilaksanakan, Pak, itu di waktu pagi. Sholat sunat syukur di waktu pagi. Ini sembarang waktu. Waktu pagi, rakaat pertama adalah wadduha, kemudian rakaat kedua adalah wailul likulli humazatin lumazah. Nah, itu. Iya dua surah tabaca narekko massempajang sunat syukur dan di waktu pagi kalau dilaksanakan. Ini pesannya Syekhul Islam Imam Ghazali. Dena masalah sama solang itu bagi bantuanna. Dena tu mangingi pada sini itu dena kepakkele. Tidak menerima Puang Allah Ta'ala. Iya mutu tamalkan narekko engka anu baru. Tapi kuncina, Pak, aja tasalah pesan yang kupuli telli. Nomor siji, aja telli, aja dari kode tanya ke ibadah karena Allah. Apa ini kita melli makkaranya ka melli itu walureng para lo pesae, salenya masolang jama-jamanna. Tapi taniakangi, uniakangi melli agagae untuk sappa dalle halala'na Puang Allah Ta'ala, mammuji-muji nengka wedding pattujunna lao ri keluargaku nennia lao ri agamana. Manessa sijina kalolongeng. Ya mungkin ya, makkomotu pangolona ni. Nasaba engka tu tau melli agaga, Pak, untuk inonang tongeng bawang. Leppai cicilanna otona, degaga akhirat nalolongeng. Tapi iya ko taniakangi untuk ibadah, jokkana otota manessa narekeng Puang Allah Ta'ala sebagai nilai pahala. Pokoknya kaya. Ina tu ampai makkeda ipabbuju, ipabbuju. Engka pakkutana pertama, okko, macam ini dan ini penting. Engkaga tasawuf di zaman Rasulullah? Iya tu tasawuf, Pak, perlu kita paham, naamalkan Nabi tapi tidak istilah. Zaman Khulafa Rasyidin tidak ada istilah tasawuf. Hanya abad kedua Hijriah napa muncul istilah tasawuf, tapi pengamalannya lebih riolo tau panritata mengamalkan, lebih riolo Nabi mengamalkan, tapi istilahnya tidak. Mungkin itu nakarita istilah tasawuf. Bahasanya Nabi kita menenangkan diri untuk berzikir kepada Allah itu adalah tasawuf. Kemudian Abu Bakar bernapas nyawana napake mallorisi dengan kalimat Allah, itu adalah tasawuf. Imam Ali juga dengan nafasnya itu adalah tasawuf. Magi pe nakarita tasawuf nasaba nacoba jalani hakikat pelaksanaan ibadah. Iya ko engka tau minung wae di kaca, nacappuri wae minung, nekia de nengka napahangi makkeda aga nainung. Iya ko syar'i, Pak, nasuro tettongengi sempajangnge, sujudna, rokokna, bacaanna, iya ko de nengka namaknai pelaksanaanna ibadae, mabela pole hakikat tujuan ibadah. Nasaba iya tu ibadae pada elona makkeda teh sibawa wae, biasa itu minum teh, tapi pisahkangi gare tengnge sibawa wae. Iya ko tulle pisahkangi tengnge sibawa wae, iyanatu tau mulle jalani yasengnge ilmu tasawuf. Bettuanna iya ko nissa bedakangi kega wae biasa, kega teng, itu adalah tasawuf. Tapi iya ko minung ite napabbura dakka bawang nala, itu bukan tasawuf. Makko matu itu syariat. Iya ko engka tau mulle mendalami makna hakikat pelaksanaanna roko'e, suju'e, mattahiya'e, takbiratul ihram, i'tidal, majjallo'e, itu adalah tasawuf. Dan itu diamalkan oleh para sahabat. Iya tona sidonganna melo pallabangi dengan pola, meki makkacioni pola kehidupanna Nabitta. cara beribadahna Nabitta lao ri Puang Allah Ta'ala, iyaro napaggoncina pertama, aja nipangolo, aja nipaccura sije agaga narekko de namakanja angolona. Aja to nipasisambung ibadah narekko de nasisambung sibawa Puang Allah Ta'ala. Inroe bawang, Pak, dalam kaidah ajaran Islam, inroe bawang tellu rupa. Engka tinro tidur sunnah, engka matinro dengan tidur, aga senna, matinro biasa ni tau, engka to tidur syaitania. Tidur syaitania, tidur lillahi dengan sunnah. Ini biasa tidur sunnah, ya ko sunnah, cakaruduki, malah cakarudu, maka istirahatkan dengan tidur. Itu tidur sunnah. Iya ko tidur ilahiyah, engka kemaksiatan, manontong ina makaleleang, keleng, ipakeni televisi atau lo matinro, itu adalah tidur ilahiyah. Bettuanna engka aga-aga, engka paccandoleng-doleng, labirangi lo matinro, itu tidur ilahiyah. Engka to tidur syaitania, niga yaseng, iya pernah tinro ko mangka to pai tau. Maccarami te, oi, mamma tinro, mangerro-ngerro matinro. Isanna paja maka to kata pemajakka matanna. Ina cakkarudu itu adalah tidur syaitani. Iyanatu ampai makkeda Nabitta, iya ko engkani anak appona Adam mangolo lao ri agamana Puang Allah Ta'ala, engkani tu ibellisi lao sapu-sapu matanna, natakkutu matanna, tama rokko pallawangenna inge'na, nappa majjekki rokko aninna sapu matanna. Nah itu, pada saat manusia itu tidur. Jadi nasapu memang tu matae, Pak. Jaji aja tahera ko engka tau makkatokkai tena memma tinrona. Magai nasaba iya tu tau ini masih anggota ri setan. Macommo setanna. De to wajjahi matinro. Ya ko meki matinro, tinro moki. Tapi perlu kita paham, kaidah dalam pelaksanaan ibadah makkoni sitongan apa? Kita coba jadi pisahkan. Puang Allah Ta'ala. Ini lahiran batin. Ya, mau tadi dulu, tapi cakap. Puang Allah Ta'ala, iya melo'i pasiruntu sibawa Puang Allah Ta'ala batin. Iyaro melo pasiruntu. Naiyakia, iya tu lahiranni, natettongengi pakkasiwianni, naikia de naleppa Puang Allah Ta'ala. Iya ko engka tau makkeda samanna seddi mabelai Puang Allah Ta'ala, atinna mi, de nengka namabela pole ri watakkale. De nengka namabela. Tasakkammai pabberena Puang Allah Ta'ala lokko siddi tau, iya ko engka tau de namelo roko mangolo massempajang lao ri Puang Allah Ta'ala, naiya tu nabitta minimal 8 jam dalam semalam makkasiwiang. 8 jam na massempajang nabitta siwenni. Naiyakia pangolona i ummana nabitta de to nilawi makkoro nasaba de memang tonru de ganti. Maksimal 4 jam ummana nabitta wedding massempajang siwenni, maksimal. Tapi engka tau nahitung nabitta massempajang mattarru-tarru lettu subuh, beribadah sampai subuh hari, iyanatu ri sesena tau engkae massempajang sunna patang raka yolona, ri sesena patang raka yolona. Itu ibadah. Menyamai dengan baru satu malam penuh untuk beribadah. Tapi kadang kita tak bere pammulanna imangi untuk bere jama sempajang kita. Tidak kita tak bere pammulanna imangi. Ya, kok dia kadang kita tak bere pammulanna imangi, sabar. Kita lolong. Iya ko meloki lolongeng umrah akkatellu sibawa nabitta, magampang. Tajengngi ri wettu subuh na to massempajang sunna dua raka, biasa tu Pak Guru, sempajang sunna dua raka sebelum sholat subuh, masaro lebbi naiya lino lolo lise. Iya ko meloki makkappa tu gunana, Pak, masaro lebbi naiya lino lolo lise. Kemudian yang kedua, onronna saya menghilau aga melo najama lolongeng barakka'na lino. Yang kedua. Kemudian yang ketiga, alam nasyrah pada rakaat pertama, alam tara kaifa pada rakaat kedua, dia punya mata Puang Allah Ta'ala dan hati mengeri. Tiga. Kemudian yang keempat, ya, baru pangukuna dua. Kemudian yang keempat, nigi-nigi jamai sempajang sunna dua rakaat, yolona sempajang subuh, napasadangi limanna piyase, nasadangi, napasisadangi sibawa uttuna, uttuna massempajang makkoro, napasadangi nappa nabaca, "Allahumma anta nurun la ilaha illa anta nuri wa qalbi nuri wa ilmi nuri wa barakati nuri." Iyanatu tau de nengka namapettang pikkiri'na nadapi arewe. Kemudian, itu yang dilakukan para sufi. Makanya engka tu hadis apa? Ya, kupure massempajang sunna Nabitta dua rakaat sebelum subuh, matinro itu. De natinro Nabitta, napasadangi uttuna, napasadangi limanna. Ya, aga gunana? Ternyata penelitian medis engka manfaatna telapak tangan ketika diluntu sikku sibawa jari, itu ada manfaat. Itu lebih besar manfaat. Ini penelitian para ulama. Jadi, namun yang kita baca itu empat manfaat. Apa gunana sempajang sunnah bawang, ya, sempajang subuh. Tadi apa sempajang subuh itu? Na mega tau najama ni ero. Mega tau najama ni. Na iya dua rakang ya gaga. Ya ko tulle jama ero dua rakang, nappa sadasi kata bere pammulanna imangnge. Pas sempajang subuh bere jama, nappa tudang. Aja tasalai raka. Tudang pakanjaki, tudang massikkiri, menre ki matanna pegang kasirappa, nappa to massempajang sunnah duha dua rakang, pada ni ko menre ki umrah sibawa Nabitta kedua. Akatellu, tamma, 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 sempurna, sempurna, sempurna. Kata Nabitta. Tapi mawatang iyaro jadi pabbalu yang tempat melo ki asal bola. Jadi pernah timpa jadi pegawai mawatang tu kok. Mawatang. Makanya ya pura massempajang subuh amalkan saja. Ya itu Pak Guru. Paddoangenna Nabi Allah Ibrahim, salawatna Nabi Allah Ibrahim alaihissalam, lau Nabi pabbuka dalle. Engka biasa pabbuka parakusa, Pak Guru mengi. Tapi dia pernah lettu. Yang kedua, ya pura massempajang sunnah duha, tettongi yolona pintu, nibaca wadduha, nappa taukka, illaui barakka'na ri wettu buka na makan messu, illaui barakka'na ri Puang Allah Ta'ala, illaui barakka'na turu pada topa engkana muka makan messu, tappa tomporang barakka'na itu, illau, insya Allah, Pak Bu. Itu nonton tahu menilai. Itu salah. Hanya satu. Aga, aga baca wadduha. Itu satu surah. Apa lama namo to? Ya, boleh apa? Mati mawang. Surah maka pun jadi apa? Iya dina lolongeng ite barakka'na rekko nulle jama sempajang. Ya, betul dina sempajang, apa iya biasa di Islam, Pak, lima. Isya, subuh, lohor, asar, maghrib. Ya, pun kata dina sempajang maghrib, maka Islam. Ya, boleh najama isya subuh, maka Islam, kan ya Islam. Imam begitu. Jadi, okko itu ampai parellu tapaham makkeda, mega tau, de najama ibadah, tapi melo ipake paddoangeng, na de nakkanre nasaba magi, de mattoga, jadi isa'na iya rogia nabaca. Nasaba de nasiruntu sibawa aga nakkattai, sibawa aga natettongeng. Siangkappi itu. Maderri itu tau, Pak, bismillah, minapasi, Pak, pura napaggurung gurutta, ya, kuto melo jokka, okko ya, sekna wae, wae, mau bismillah, yang penting yakin tau. Engka muridna gurutta pajaji, engka to de napajaji. Nasaba keyakinanna tau. Bismillah moro. Iyanatu ampai liwa eganna, bismillah, liwa eganna. Naiya na ampai narekko pola hidupna Nabitta mega sioni. De nengka naleppa tungga-tungga nappaggurunna Nabitta tungga-tungga pigau agama-agama madeceng. Bismillah to. Nasaba gigi-gigi to de na bismillah kopi to malang. Ya muti sana tu. Magi ko to mabbismillah, iya ko to mabbismillah, pa ri lalenna pangkauketta, de nengka namawatang, de nengka namarejjing, de to nengka na to masussa. Takkaluku ni lokai. Sininna tama-tamana Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala yang hadir. Iyanatu ampai, detu naleppa ri lalenna atoranna Puang Allah Ta'ala, degaga aga-aga leppa engka maneng napusilala. Cuma kadang ini demi lolongan. Ya tona tu ampai dalam ilmu tasawuf, ya tu mencoba nakaji aga manfaatna tungke-tungke lafaz. Bahkan Hujjatul Islam Imam Ghazali, biasa Pak, ya, dia percaya. Ternyata saya dapatkan di bukunya Imam Ghazali, engka tu aga-aga ya, no, okko care-care kellulampa dengan angka 15. Yoki enneng kotana, cari huruf jumlah 15. Ya, engka tau mattappu na melo mimmana, iyaro gaga yakka tiga kali diperlihatkan dan akan melahirkan. Dewa tappa di pammulang. Tapi ternyata ketika saya baca di bukunya Hujjatul Islam Imam Ghazali, ternyata salah seorang ulama besar, ahli sufi dan juga syar'i mampu meyakini hal seperti itu. Melo'i makkiring sura' tauwe, melo'i mattala undangan, dua, tiga, empat. Angka dua, tiga, dan empat di pojok kanan undangan layoki, yaki tau panritata makkeda pasti lettu dia sebagai. Dia namu dia namu. Itu angka. Inilah rahasia yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala ke permukaan bumi. Nah, niga tau de' nadalani. Niga tau de' nadalani. Makanya biasa tu kau tau masalah undangan memang pabocci na melo palettu undangan lagi pabocci nongki, aku pojok undangan pojok kanan. Itu ditulis dengan tiga angka. Itu diyakini oleh Hujjatul Islam Imam Al-Ghazali. Desa tanang alena gurutta Bapak Profesor Doktor Quraisy, dan memang benar. Makanya alena gurutta Pak Profesor Doktor Quraisy, punya pura tu panjang. Dan memang Imam Ghazali meyakini, meyakini. Iya ko melo ipa lai kali-kali dengan otak, apa manfaatnya? Degaga, tapi di situlah rahasia Allah. Pokoknya kadang, narekko iyanatu asal engka akkala nalili Puang Allah Ta'ala, engka ati, engka mata, engka doccili, aga gunana? Masing-masing di dalam ajaran Islam, engka maneng tama ko. Pahala salat de nawedding ipake nasaba akkala, tapi harus didekati dengan pendekatan hati. Iya ko engka tau millau doangengngi tau matewe, nakkeda de nalettu, nasaba akkalenna mi napake, tania atinna. Iya kene agamae akkaleng mi bawang, manessang jega ati napancaji Puang Allah Ta'ala. Iyanatu ampai makkeda atie melo ipangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya ko Islam cara melo icapai kuncinna tiga. Yang pertama, makanjai pahangnge lao ri sininna nabberengngi Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, de nengkani tamaja, de nengkani tamaja sininna suwa-suwa. Kemudian yang keempat, yang ketiga, pacciri iyaro nonroi maddibola yasengnge paringerang. Pacciri. Aga paddissana? Zikiri, sempajang, puasa, ada-ada madeceng. Iya ko nulle timbangi ada-ada nappa napassu, salama. Namegapo tau napau makiwa isaina, oh, napalagu makarro. Iyanatu ampai makkeda iballisi mappangaruh ko tau talliwa saina. Iya ko engka tau talliwa saina, iyatu ampai isuro majjeni nasaba engkani kita. Iyatu ko macai saka napau. Kata macai, saka tu napau. Makkunrai macai ko lakkaina, oh, liwa tunangan. Iya kene tarakangi ko engka makkunrai tamacai ko mannennai, nappa taparengkalingai, akkeda jang na upau de tu nengngerang maneng. Karena memang itu adalah jin yang mempengaruhi. Makanya naharapkan Nabi kita makkeda ko engka tau maladde macai, lao ko majjenne mutudang. Iya ko engka tau pura majjenne, na depa napaja macai, matona tudang ri pangaja. Iyana nawedding pangajari, lantang bentuk ukurannya. Naiyakia, engka aga-aga parellu tapahang, itarimai, assai sempajangnge, assai pakkasiwiangnge, naijadi itarima. Iya parellu tapahang jadi, Pak. Engka tau beribadah, assa sempajanna, naijadi itarima sempajanna. Apa beda antara sah dengan diterima? Iya ko sah, tuntunan syar'i, iya ko diterima antara lettu sibawa de nalettu. De nitarima sempajanna tauwe nasaba de nasewa ada lakkainna. Satu. Aja lanjut apa Nabitta naddalla satu Nabi na sewa ada Nabi masih belum sempajang. Nasaba memang iya ko mallagai takko salah pattujui lakkainna sibawa makkunraie, de nawedding Nabi masih belum sempajang. Iya ko mappangewangi ko mangaribi aja lalo tapaliwai. Akkoroni naissa. Niga gitu makkeda mawatang apa aja gitu. Na depa napaja mapella doccili natama issae. Kokko toni pammasena Puang Allah Ta'ala nataro narekko nulle bali dagingna tauwe, nasaba yasengnge pa asabbarakeng iyatu nakenna. Taniana asabbarakeng ko iyatu. Pokoknya, pola hidupna Nabitta de tampil. De nengka namacai Nabitta, de nengka namacai. Menurut riwayat, bisa mo macai Nabitta, katellumi macai bawang Nabitta, ya wettunna engka kallolo pura memperkosa mayat, menghadap minta ampunan melalui Allah, melalui Rasulullah, ya wettu namacai Nabitta pertama. Kemudian yang kedua, iya tonang wettu namacai ladde Nabitta, wettunna mutusu pakkapala 40, nalayunu kulalengngi, dan itu penyebabnya melaksanakan hudud. Itu wettu namacai ladde Nabitta. Apa mutusi Pak Kepala Korang untuk mappagguru na imang. Dihadang, kemudian semuanya meninggal, maka nakunut Nabitta nasaba macela dengan kunut Nabitta. Ditegur oleh Allah. Begitu macela dengan Nabitta. Kemudian, yang ketiga, iya namacela dengan Nabitta wettunna engka sahabat, macai Nabitta wettunna bainena Nabitta ketinggalan dalam peperangan, na sibawa engka aroane na sibawa ewa, dan itu gosip, maka di situ juga Rasulullah marah. Iyanatu ampai makkeda al-fitnatu asyaddu minal qatl. Iyatu fitnah lebih bahaya iya mabbunu. Nasaba iya ko laiyungi tauwe, sicapu mapeddi, tapi iya ko laiyungi sepanjang masa akan sakit. Makitu. Sininna tomatoanna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, iya ku idi elo ka tanaiki, akkasiaga dipacai. 63 taunna umuru'na Nabitta, na akkatellu taunna macai. Akkasiaga di macai, Bu. Niga je tau de napahang, iya gare apa, coba gare patimbang, apa iya ujama kurang lebih 1 tahun dalam ilmu tasawuf biar lo timbang. Kita coba jadi timbang. Kenri monro Puang Allah Ta'ala di dalamnya atutungan binota. Aga akkatana Puang Allah Ta'ala di sininna jama-jamang. Kemudian yang ketiga, aga akkatana Puang Allah Ta'ala napakangka. Ya mau timbang kali. Salama tu kumakiro, Pak. Salama tu ketunganna. Pasti katimbang kali kenri monro Puang Allah Ta'ala tu bisa, Pak. Makanya selalu melaksanakan itu. Ini karena mabila Puang Allah Ta'ala polisi. To massempajang, Puang Allah Ta'ala misappa. Puang Allah Ta'ala misappa. Jadi sappa makkeda kaddeni, tapi matu mabela ibu eki. Iya kongka tau massempajang, na de nasennang atinna ko massempajangi, akkutani tema. Iya kongka tau massikkiri, na de nasennang atinna ko massikkiri, akkutani tema. Makanja muga asallangengngi. Iya ko sempajangngi na de natennang atie. Iya ko to massumpa na de natennang atie. Iya ko makanjai pahanganna tae dalam menyumbang, dalam bersedekah. Padai perasaanna narekko maga iya ko masekalaka si jambang, natappa tollo jambang, natappa pura jambang, maga pappeneddingi. Tappa maringa sedding, makko bagitu ko tau malakka rindu untuk bersedekah, iya napura massidekka tappa makkautu ringanna pappeneddingi. Iya ko tulleni rasakan makkoro, itulah nikmatnya iman. Ya, aku pekapa dulu le pasuru budi. Ko makkare ku ko mabbere, pane ikan na jila bere. Ya mau patu maega. Iya ko tulle lagga iyaro nasaba iyanggani makkeda kewajiban, maka je tana je kage Nabitta makkotu. Engkalina Nabitta 2 dirham na, napariganto nalao masigie. Pura mabbere selleng nasalai sahabat lao male 2 dirham. Nappa nabbere lao ko kasisi nappa rewa ko masigi konro pentingna iya sengnge bersedekah. Magi Nabitta nama masija nabbere, mitau iko mate nengka agaga maddibola ri alena napertanggungjawabkan. De'tona iyaro rillau Nabitta makkuladda, jadi tapi maga, de'tu carana makanja appahangengngi mabbere nasaba appasanre-sanrengngati lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya cara pola hidupna Nabitta ni kaccio, kacoba maccio. Iya kongka agaga yabbereng, Pak, aja nengka kitai tabberengngi iyatu agagae, tabberengngi agagae nasaba Nabitta mappampengngi Puang Allah Ta'ala kalina. Iya nasaba tasawuf itu mabbere. Iya ko Nabitta pampengngi te, tania ini mappampeng. Nabitta mappampengngi Puang Allah Ta'ala tarimai, naparewakengngi te mana sibawa mega. Iya ni narekko tau talettu, mesti jaji de naparewa. Tapahang iyaro? Engka tau massumbang okko masigie, panitia ini mangipampengeng, tapi kitai Puang Allah Ta'ala upampengeng Nabi Muhammad mabbere. Iyatu apa napakkada pattasoku makko bettuanna. Sappai anu hallalae na mapaccing na macillung atitta nappa yabbereng, kitai Puang Allah Ta'ala tarima jena tiasa pabbere lettu. Mega ko tu tau nabbereng iye, Pak, nimau jolo, nappa napettita mo lino, nappa naleng tau. Aga iyaro. Maega tu. Padahal itu adalah amalan-amalan dilakukan oleh para sufi. Iya kongka agaga nabbereng artinna ni metto mabbereng nasaba aji pole ri Puang Allah Ta'ala, bettuanna Nabitta mabbereng, iyanatu apa iyatu pakkada Nuru Muhammad pampengngi Allah Ta'ala tarima. Napakkada dia tu, dia nak tu. Engka apa to batu? Nuru Muhammad mabbere, tapi makkeda kita uji, karena dia mabberenge. Iya tu. Bettuanna iya ko tulleni mita iyaro agaga Nabitta memang to mappangkai berarti ikhlas ni mabbere. Iya ko Puang Allah Ta'ala tapangkai berarti degaga denno sekedar Puang Allah Ta'ala. Magi na to massumbang, Pak, niga nasuro Nabitta massumbang, niga suro massumbang, tau kasiasi, anak yatim. Magi, nasaba macawi Puang Allah Ta'ala okoro, nappa degaga pengharapan ko tau kasiasi ini, iya ko tau sogi ini bagi jadi to tajeng Pak, kere kemeng. Sama kiro. Terutama ibu-ibu tadi, makanya nabawa ke bolana, kaki nasaba nakasi manna simani. Aja tafaru. Tapi alhamdulillah ko betul macam ni pengajian itu nak keluar. Pajak kilo maju pengajian. Apa iya biasa ni sabba nasa alena onna ibu teman pada memang tu masuk mutam, memang itu keluar masuk. Iya tu sabba, Pak, paling lona makkada Pak Jennang. Iya ko engka anging maladde werrungngi, wedding jaji massu. Aga pabbarunna teppe'e, Pak? Anu makalelleangngi iyanaritu mappammula subhat. Iya ko engka agaga temmanessa wedding yanre, iyatu appai, Pak, iya ko nalengngi agaga, nappagurung to pandita ko nalengngi agaga tauwe aja yanre narekko de nasarakkai. Biasa tu nakkisuareng tauwe wae pella, nappalenna bawang, de panini tau pandita ko de nasarakkai. Dan Rasulullah seperti itu. Ipalennakeng karoma Nabitta, disarakka ikhlas tongeng ite makkeda, tabe, aini. Iyanatu ampai makkeda, kongka tau yakkisuara bawang, de panisuro mili. Iyana biasa anu mapaccing pertama, mabbarakka itu masuk. Anu sederhana ya, Pak, ko tujuan, nakukkula sini punya cioni. Aja na jolo ukajian ni rumah kera. Makko carana saya massempajang, makko carana saya kata bere, uku kira aja ini rapi rumah tu. Insya Allah kebalan dulu. Kemudian, engka masalah dicapai dalam pelaksanaan pola hidup Rasulullah, engka masalah, Pak, dicapai nasaba tingkatanna Nabitta ijagai memang Puang Allah Ta'ala. Yang pertama, kemudian yang kedua, mapaccing memang Nabitta. Enri idi umma sellengnge melo mappaccing. Engka istilah napalaba tau panritata mandi dalam Islam, mandi taubat dengan sholat taubat. Massempajang sunnah toba tu ko melo ipaccingi. Iya ko engka tau makanja ibadana lari menre, lari menre nara asal dua tulle yawa. Iya pa naleppang itu ko toba. Iya ko toba, de na teppa menre kemo, tapi monro tu yawa. Beribadah menre si de malolo, tapi kami de malolo puncakna de. Ina tu apa iya ko ati icaritai, namo cedde icaritana, Pak, malah ketu matola. Matiga patu tau. Maga ji ko kacangngi le reppa anu macarepa, isussu je sila gata sala tu jolo makkasola, nappa wedding jaji mapaccing. Makko matitu atinna tau narekko engka anu makkasola. Macaiki cijang, mapettang ati. Manreki anu makalelleang, mapettang ati. Majai atekae, mapettang ati. Iya tona mega makkokko apa? Melli oto bali bola itu makkeda alhamdulillah, makkeda isna. Jadi rumah itu. Lali tauwe nagiring lempu iya bola, nakkeda itu mai tanya tu ke pengasandana, tanya tu ke pengahati. Engkai te bawa, Bu, mangillau sumbangan, tau kalasi ni jama magamu makkeda ko magi nalo mangillau sumbangan. Aja na teppakan kaya. Ini aku ngillau doang, ini salama. Dia tu aku Islam, salama akan menyelamatkan. Kulle sinnaungi tauwe na salama, napasiwajjo dia Islam. Jadi, syahadat, teppe, takwa, ihsan. Iya ko ihsan ni, Pak, amalan ihsan ni amalan. Tania amalan teppe, amalan ihsan. Iya, tania amalan ihsan. Iya ko engka aga-aga melo dicapai, engka to makkenre, wala ibarakka jolo, engka bua melo ibarakna pao, iye, iyaro untuk mala iyaro bua pao e, idati itu iyaro bua pao e, nappa sennang nyawa. Makkiro. Iya ko depa inanre, engka tu tau makkeda, yanre pi nappa masennang nyawa. Engka tau nadapi iyaro bua e sennang nyawana. Tapi engka to tau nala bawang de nanre. Nasaba ni bawang ni mala iya, engka to tau nanre iyaro, nappa ni pede nanikmati. Maksud sempajang. Iya ko engka tau nikmati sempajangnge ri wettunna jamana, pada lona makkenre pau, nappa naseppi pau. Nanikmati. Engka mopa yase'na pelaksanaanna sempajang yang paling nikmat, iyanaritu pallawangeng. Pallawangenna sempajang. Iya ko engka tau mulle nikmati pallawangenna sempajang, iyanatu tau betul-betul melaksanakan hakikat ibadah salat. Apa pallawangenna sempajang, jadi makanya sempajang. Siga yaseng, iya ko nulle passempajangi sininna ampena, engka tu narampe to panritata makkeda sempajang teppettu jenne telluka. Tellukai jenne, iya ko jenne lahera, pak, pasti luka, otomatis nasaba wae. Tapi iya namaksud jenne telluka ampe. Ilissai limai mallahereng, ilissai limai nasaba wae, naiya iya batenna mappasengi jagaini limammu aja napoji makkatenni anu makalele. Itu batenna. Tania lahereng, pasti. Jadi itu jenne wae iboloreng mallahereng, naiya hakikinna mappaseng jagaini limammu, aja napoji male anu maja, aja napoji jari nyawana padanna rupa tau. Kemudian, to makkalimummu ijagai bicara, ilissai sini mallahereng, naiya tellukana jenne ukki bicara. Itu naluka narekko bicara, tapi iya itu luka narekko syar'i. Makanya, tania jenne telluka pangkaukeng, tania jenne pangkaukeng. Iya ko engka tau mulle jagai timunna, mapaccing timunna matteru-teru, mapaccing adanna matteru-teru, apa itu jenne mappepaccing, de nabissa. Itu nengka nakkeda, "Ko loko majjenne, ubissai makkeda, loko majjenne, mapaccing." Jadi ipaccingi adae aja nengka namakkasolang. Kemudian ijulu matai rupae, matae, jagaini matammu aja napoji mitai anu masala. Ri wettu engkana ibissai sara, paccingi pikkiri'mu aja napoji makkutira anu makalenya. Ibissai doccilie, mallaherengi nola wae naikia batenna mapasang, jagaini doccilimu aja napoji mangkalinga anu masala. Iya moto. Ibissai ajede jongka-jongkana ajede. Napitunrupa lalenna dosa sama ri watakkalewe, timu, mata, doccili, pikkiri, ati, sibawa jongkana ajede, iya tinola sama dosa. Pitu to agaga suju ri lalenna watakkalewe, dua aje, dua uttu, dua lima, siddi le, dipatuju pitu to. Magi na pitu suju? Tutu ilalenna setangnge sama mappengaruh, tutu ilalenna dosa sama mappengaruh. Pitu to paccalla kukkuru, iya matotu natutu sempajang. Oke, mau betul. Sisabbu maneng. Magi na mega tau de napahangi pelaksanaanna ibadah, Pak, nasaba de nadalami makkeda aga tujuanna Puang Allah Ta'ala na pitu anggota badan dipasulu. Nasaba iya memang tomi tu pitue nassabari nawedding madosa tau. Iya ko suju manenni mangolo ri Puang Allah Ta'ala, okki lino suju nasaba pakkita mata, nekia okki arasa kurusinna Puang Allah Ta'ala mangolo nasaba lahir batin. Jadi aja nengka kita aleta massempajang okko lino, kita aleta massempajang okko siolokko Puang Allah Ta'ala. Iyana biasa disumpungi batengnge nasaba rewe iya ipajengenna, engkai laherengnge radda nasaba assijengenna. Iyanatu ampai tau ipancaji pole ri tasi. Iya mutu hakikat pelaksanaanna. Ko pura hidupna Nabitta meta curi, nampai sempajang bawa, Pak. Aja no bicara maneng jolo ya secara pelaksanaan. Nampai batuna Nabitta massomba. Kemudian, de nengka najamai agagae Nabitta, de nengka najamai agagae Nabitta narekko de naizinkan Puang Allah Ta'ala. Makkutana lagi na tau de tappa nabali narekko de gaga bimbingan wahyu. Bettuanna aga, aja gaga aga-aga tapatengka narekko de napalabai Puang Allah Ta'ala, engkapi Nabitta talle ri aleta, nappa tajama. Insya Allah mabarakkai. De tabballe. Magi pabbalu de tabbu na maceko-ceko. Jadi itu apa yang maceko-ceko pabbalu, apa de gaga Nabitta napatengka Puang Allah Ta'ala. Apa tuli saroi mingngerang. Nigi-nigi tau mabbalu na tuli keuntungan mingngerang, iyanatu tau macilaka, nasaba lino nalemmu. Tapi nigi-nigi tau mabbalu nasaba melo mewai padanna rupa tau, iyanatu tau ipaturu barakka maraja ri Puang Allah Ta'ala. Aja di jama-jama apa? Ya, merupakan. Tapi parellu juga tapahang, makanjaki abutuna ati. Iya ko macinnoni ati ilalang nasuppigo pakkaciang, makanjaki tu mangolo. Iya ko macai ati, iyanatu ampai sampajangnge, Pak, mappamulai manjenne, bangnge, kabae, massempajang sunnae, massikkiri itu pengantar untuk khusyuk kepada Allah. Itu nabelo-belo ya. Mega ko tau Pasti saya lupa. Lari. Lettu. Degaga. Iko lo kusi berarti nama sempajang. Okki bolana massempajang, liwa rukana, moni radio, moni televisi, gora anakna, gora bainena, mabbatte bale, mau mana kau na degaga. Kalette-lette. Kuatanna. Magi nakkeda Nabitta, iya makkunrai makanja kokki bolana, lebbi makanja kokki bilikna, nasaba iya kokki kamarana manessa degaga bau tama. Makkurasi gangguan. Magi aroanewe nisuro lo masigi massempajang, nasaba gangguan itu sangat minim di masjid. Kemudian iya tongka na tau itarima sempajanna, jadi maccuana itarima, yang penting sisumpu wisata, yang itu masyarakat makkalompo-lompo. Apa ni lagu kau masih dalam masih mikir apa? Sujada mulai ukuran orang Arab napake, naperengka, napamassempajang, sia italangi, patadangi sujadanna, tau gatti. Aja nawaseng tabawa sujadanna, na malah-malah, na dia tadi sujud. Nigi-nigi tau leppai siddi ala'na, sujjada'ni saruga toni nonroi te massempajang, siaga amala nalolongeng tu tau massempajang, siko toni nalolongeng tu tau mabbere. Naniga ko tau siappa bere sujjadan. Hukum. Manessa ro amalan lolongeng. Namudi patapasongeng sempajang malolongeng. Naniga tau makkaji. Iyanatu ampai fasilitas ibadah. Degaga umma pada umma'na Nabitta susurun. Degaga umma pada umma'na Nabitta. Nabiullah Isa alaihi salam, lampena salawa'na Nabi Isa lao ri Nabitta. Makkedai Nabi Isa, "Eh Puang, mangillauka, pancaji laloka umma'na Nabi Muhammad." Nabi Isa mangillau, pancaji Puang umma'na Nabi Muhammad. Manessa yolo jaji Nabi Isa, tapi memang cuma Nabi Isa, maksud Puang Allah Ta'ala ini cocok. Iyanatu ampai iyaro pangillauanna sininna Nabi napapolei Puang Allah Ta'ala nasaba wettunna menre mammiraja Nabitta, siruntui Nabi Isa, Nabitta pancaji imam. Makanya dia mengikut ke Rasulullah. Iyanatu ampai makkeda, imam Nabitta tu memang imam sininna Nabi. Begitu menurut, engka barakka masuk kok kita jadi ukuran. Engka barakka okoro mengimam ya. Kemudian, parellu napaham makkeda sitongenna batena Nabitta makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala, de memang tonangka na mengharapkan pahala Nabitta. Aga pe nilau? Iya nilauwe Nabitta pammase ri bawang, dega pahala. Nenggi mangko papa ini to apa itu massempajang sunat duha, apa melo sogi. Jangan sampai itu massempajang sunat duha, apa melo jadi jabatan apa. Aja, de na seko sitongenna, pada lona makkeda engka anakta, tapodangngi anak assikola ko, iya ko makanja nilaimu, agguru ko, ko makanja nilaimu masuk, dan dia ko motoro, bupati makkuliah. Podangngi anak makkuaro, kelas telu SMA. Iya ko makanja nilaimu nak mau lulusu, dia ko motoro, bupati makkuliah. Isenni anak ini, Isuro, "Nak, lojo mallianna pada mupasai, apa makkeda anak, ayo dulu, Mak, magguru kan, majak masuk nilai." Tania yang diharapkan, tapi iya nak, iya anak, dia motoro. Tania yang diharapkan teman-teman. Bang, ika ko masuk nak, bang, ika ko massempajang, nak, iya, magguru, Mak, majak masuk nilai. Aga naharapkan tau matoae najanci anakna sesuatu. Nasaba melo iko maladde'i napoji anakna, nennia melo passalama anakna. Puang Allah Ta'ala najanci appalang narekko engka aga-aga ijama, de nasala Puang Allah Ta'ala, de nasala Nabitta jelaskan, tapi maladde'i makkamatu Puang Allah Ta'ala lao poli, nennia melo iko salama. Nigi-nigi anana ijanci makkeda meloka, waliakko motoro upake makkuliah narekko temmako namakanja nilaiku, tappa nabali ana'e makkeda, "Heddo, tania iya tu motoro maladde wacinnai, pappuji mumulo koria. Iya ku maladde ka tapoji aja ji kasuranna, iya tu maladde uharapka bateta tu piara ka bateta tu malena pappidalle, idi mitu tomotokku malena, degaga uharapka di kopinna kulit ini, namo kapang moto iya lekko anakku masuk." Makko matitu Puang Allah Ta'ala. Iko tania iya asogireng maladde uharapkan pammasemu nennia asalamakeng. Na de nagangka ni nalili Puang Allah Ta'ala. Bahkan bisa lebih besar dari itu yang nalili Puang Allah Ta'ala. Engka tau mangillau dompa, millau eko talenna oto kasi upake makkareso. Tania oto yaleng aga pale ipaturungengngi Puang Allah Ta'ala sesuatu yang menyebabkan dena maladde pakkanessa lalona dui. Apa engka tau, Pak, mangillau, nasaba ko alena dalle di jelo, Pak, mabbalu, oh, mabbalu, angka salata sila na tabe tau. Apa kapole? Sama susah matu. Makanya ko engka tau mangillau, makkeda itu, tapaturuneng na aga, Pak, paling makanja, pole kuri, pole. Jamo, aja ni kan ada silau, dia mau kalau itu, aga wedding, tapakangkang, iya wedding, mak, jadi silau pun dia, na wedding, mak, kembali salama. Nasaba engka tau, Pak, milo, milo, oto, milo, oto, ini, ya, liwa dari sini, mani, ko ala tau, ini, lima oto, di sana, ya, lima oto, napa, itu, sudah, apalagi, kalau, kota, rumah sakit, ya, kan. Nasaba manu Puang Allah Ta'ala lebih. Ya, ko engka anak-anak biccu, Pak, kelas 3 SD, millau, soro aju, ya, reka soro gas, sibawa piso, pasti dia tadi. Nasaba manu, iya nenneng, ya, sama nasolangi. Puang Allah Ta'ala, ko engka tau gaga millau, nama dia wa tappana, nessa Puang Allah Ta'ala makkeda, ya, ko walengngi, ya, takku masolang, dia naleng, nasaba napoji. Makanya engka tau, Pak, mangillau, dia nengka dikabulkan Puang Allah Ta'ala, nasaba iya nenneng mo. Mega ko tau ko mangillau, jadi kali ini Puang Allah Ta'ala, ini salah kaya. Nasaba dia masuk Puang Allah Ta'ala, sini Nabi, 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 apa pun lagi, macam pada, apa kan jadi, wedding jadi nasayangi Puang Allah Ta'ala. Iya, ku mancaji kali ini, jadi kalau pengenre, nah, termasuk pangan, pelaku masih jalalo, kalau yang galak pakai. Pak, angkat tu, Pak. Salah katanya narekko engka nacinnai nengka gaga nabeleng, tidak salah sebenarnya. Cuma ibadahnya transaksional, mariawa cepat, mariawa cepat. Dena seko tu, dena seko tu paggangkana, Pak, dena Puang Allah Ta'ala. Tapi mega tau, Pak, mega tau, Pak, engka tellu aga-aga nakkatenni Makkah, kuni salam, iya, makkah nakkatenni Makkah. Na mega tau, Pak, de napatu. Apa, rata-rata mega tau kanre tau de napatu. Ya, kuni salam, nakkatenni Makkah. Nomor siji. Sebelum pole pabberena Puang Allah Ta'ala, iya tongka aga-aga tillau, sebelum tillau iyaro riya tanawa-nawai akkasolangenna lokko ri sibawa assedikeng. Tanawa-nawai. Mangillauki anak. Mangillauki anak. Nabitta iyaleng wija, de nasiaga umuru'na nayunu, wettunna mate ana'na Nabitta aga napau, nalami deceng namate ana'na Ibrahim, apa Ibrahim karena nalami deceng namate ana'na Ibrahim, kemudian namate alena sila masijinani, berarti Nabitta pakkat. Iya kongka aga-aga melo illau ri Puang Allah Ta'ala, nawa-nawai jolo, idi jolo timbangi, mulle moga je pertanggungjawabkan ko ri sesemu maju atau mappedeceng moga la korea. Satu, ya, melo salama. Desa, Pak, waktu lorang makkeda aja nagaga tillau ri Puang Allah Ta'ala. Nasaba iya kongka tau de nangillau ri Puang Allah Ta'ala, ucap to Puang Allah Ta'ala. Kongka tau sombong de nengka mangillau, de nengka tau sombong tau de nasempajang. Iya kongka, Pak, tau de nasempajang, iya nasi tau sombong lah. Nasaba de nangillau ri Puang Allah Ta'ala. Aga nillau Puang Allah Ta'ala ri wettutta bawang cede, eganna tu wettu nalengi 24 jam. Jangan jajangi massempajang. Iya kongka tau massempajang paling matanre 20 menit. Sempajang loro paling matanre 20 menit. Makanya lah kan dia, jadi ini ke 10 menit dia massempajang. Iya ko 10 menit massempajang loro, 10 menit massempajang asara, 10 menit massempajang mangaribi, 10 menit massempajang isya, 10 menit massempajang subuh. 55 menit wettu ipake mangolo ri Puang Allah Ta'ala, na 24 jam na ri Puang Allah Ta'ala wettu sessulenna. De nagenna sijappa wettu ipake makkasiwiang na tumelo salama. Iya konnang pulona taung umuru, 50 na bawang menne, berarti 50 menne de nagenna sijappa, sikali 60-na taunna, siaga iyaro, tellumpulenni, tellungesso. Umuru ipake makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Iyana tellumpuleng, tellungesso, nassabari namelo kipangga na to tama suruga, Pak. Iya, banyak. Engka tau 450 taung massempajang, massukkiri, matteru, de nengka nassisau, amala'na melo napake tama suruga, nanappai siwali dossilinna yala nitipa, patame dossilinna na iyaro appalanna ro pada 50 taung. Na mega tau mappai massempajang na maladde bangga. Makanya pa engka tau tuli moto, moto, moto massempajang tahajud, tapi laipatinroi Puang Allah Ta'ala nassabari. Na de napesedding, masiang mani nappa pesedding. Hari magi napuji Puang Allah Ta'ala nasaba mitau itu tuli moto kita nilai ibadata, makkeda tuli moto ka iya nassabari natu mabela pole pammasena Puang Allah Ta'ala. Nasaba disombongkan alena makkasiwiang. Engka tu tau padduli makkasiwiang, aja kota masena, nasaba itulah ibadah yang paling afdal, insya Allah. Bahkan engka tau panritata makkeda, iya ko tuli moto te massempajang tahajud, nakakko eno to siwenni, itulah tidurnya malaikat. Iya ko moto ki alillau barakka ri Puang Allah Ta'ala, nasaba macai itu Puang Allah Ta'ala ki. Iya tuli mangillau. Tapi de tu natama, Pak, pole makkanda, saya makkoja karena banni pole menonton pacca dole-dole nappa rewa. De natama ya. Apa engka memang tu tolo yo makkanda makai sama bagi pinang karewa na suwade na waktu massempajang tahajud. Iya pun melo datang ini. Benar termasuk. Itu tadi yang pertama, ketimbang dulu pun gak ada melo tinggal. Kemudian yang kedua, aja gaga aga-aga sita, iya, aja gaga aga-aga sita narekko de nabarakkaki Puang Allah Ta'ala. Mawatangnya Pak, ini kan untuk televisi. Iya, ko tau panritata, Pak, tak sepuh, makkeda mita makkunrai batang di sini. Apa sopi itu? Ya, ko engka tau mappaca tasawuf itu napake, makkeda ni sini, ya, oh, ini kita makkunrai batang di sini. Itu sebenarnya penglihatan nafsu, bukan penglihatan masalah syariat. Napessu. Ya, ko engka tau mitai makkunrai nasaba napessu, maka batal wudunya menurut para sufi. Ko napessu napake kita. Tapi ya, ko penglihatan karena rahmat Allah itu tidak batal wudu. Ina tu apa itu, Bu, ina baca, dia magari kamu. Nasaba batena dalam lafaz itu beda dengan pengamalan. Yang kedua tadi. Kemudian, yang ketiga, iya, yang kedua, aja taite agaga, aja tajama agaga, aja tulu agaga, narekko de nabarakkana Puang Allah Ta'ala. Nabitta tapake makkeda. Nasaba magi, iya ko napassalama ni Nabitta, napabarakkani Puang Allah Ta'ala jamaah. Kemudian yang ketiga, sininna amala'e engkae ijama, pikri syarae naipasukku nappa ipangolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Iya nappa mawatang. Degaga agaga paling mawatang ri agamae sangadinna bukku iya amala'e pura ijama aja natabbarra. Degaga agaga mawatang nasaba 43.000 iya amala'na tau. Ada-ada majama, akeka majama. Oke. Makkedasi Nabitta ada-ada majae ruttungi amala madecenna tau. Iya tu sebbu iya amala. Peddiasi, iriasi, tanreasi, mabangka, iya maneng solani. 47 cabang iya, iya tu sebbu iya. Mappejang lao bali bola. De dikasiangi bali bola. La yu'minu ahadukum hatta, la yu'minu ahadukum hatta. 47 cabang iya. Jadi engka tu aga-aga pada lo na makkeda bere-bere, golla kassi di laleng tapi bere-bere melo manre nasabbo iya tu kompe. Iya tona tu sabbo i kompe maka ga 47. Tanreasi. Apa biasa makkeda, sibabu ki janu, lo mabbalu tello, mabbalu lama, ya, we, magi na sampu kene, kita di ro i, kalau booking makkeda, oh, de, mana, Pak, kepala desa itu lakenya. Apa biasa tu, saya, Pak, iya, biasa tu, na sombong, saya, narekko engka lebbi. Lebbi di paddissengenna, bahaya tu. Narekko nassabari paddissengenna, namajena pole ri Puang Allah Ta'ala. Yang kedua, lebbi waramparang. Lebbi jabatan. Makkeda jadi babu, dia biasa massikola, maju sini dia, namanya itu, pada, oh, ini baik. Jadi, gaga tau, Pak, sejarah Al-Quran, laqad qasasnahum la ibratan li ulil albab, magi muakkuri sejarahnya ro tau ro. Itu pelajaran. Ida gare, Fir'aun, Karun, Namrud, aga kelebihanna, engka matanre paddissengenna, engka matanre waramparanna, engka nasaba punggawa, itu semuanya ditenggelamkan oleh Allah. Itu dia passalama agurunnya. Iya, biasanya asogireng waramparang ni nasapakeng ke Puang Allah Ta'ala naseng ke sogi. Iya ko lekkangngi ku degaga, Pak. Namo maga eganna waramparatta bolai maggatu karung maseta, mappulo hetto pangengkatta, narekko nakennai penyakit gula, disuroki manre lemak kandora sibawa seloka. Degaga. Sinampa ku Puang Allah Ta'ala. Na infeksi bawang tigeroe Puang Allah Ta'ala, Pak, napatoni bawang kanker ko tigeroe, sessowi Puang Allah Ta'ala ko mipatoi kanker ko tigeroe, degaga, gaga sama. Isala mani bawang. Wae e, lamewe, pada-pada maneng sama. Nasaba rasai okko miyase. Nikmat yang paling besar adalah rasa. Nalengngi Puang Allah Ta'ala. Engka yaseng mapeddi, engka mapai, engka masussa. Iya ko napakassengngi rasai Puang Allah Ta'ala, namo ulaweng iya pada tola makkandorang. Tapi dari Puang Allah Ta'ala kada nabi. Aja namelo bangga, Pak. Aja namelo makkeda mabangka nasaba waramparang, nasaba namo melo eganna nasaba silaku de to tulle mati ko nalakkai Puang Allah Ta'ala pappinyameng watakkalena. Naupoto kasiasi tauwe, Pak, tapi pada-pada mitu. Bali nanre tau kasiasi pada mitu rasana nanre tau sogi, makkangka tau sogi, mapai ku madu bali. Tau kasiasi madula. Hukumnya. Jadi monro pakkalimatang Puang Allah Ta'ala nonton. Nabagi ini napappinyameng lokko pada diri na atang. Nah, bagaimana? Jadi aja gaga tau berkecil hati maka iya kasiasi sae. Iya sengnge pakkasiasi narekko degaga amala'na tena itu kasiasi. Tapi iya ko meloi amala'na tau na makanja ampena itu sogi ladde. Nasaba magi, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Jadi ko makkedaki cedde waramparang wedding jaji tuli. Tapi ko makkedaki kasiasi, ka iyana tu ampai tau kasiasi makurang ladde iya mega tau maparri. Tau maparri itu, Pak, maega. Iya ko tau kasiasi makurang. Engka tau melo majo ko kampung na degaga. Itu gaga to? Berarti degaga tau kasiasi. Iya ko tau parri mega. Engka motoro'na melo melli oto tapi 3 juta duina, maparri iya tu. Jadi itu maega. Engka bola ajuna melo yang bola batu tellu tingka, tapi engka duina 1 juta. Melo siaga melo tambang 300 juta. Tau maparri iya tu, ternyata kasiasi. Makana tau maparri itu maega makurang tau kasiasi. Hukum perlu kita paham. Kemudian yang terakhir, engka upasanna ini, engka tu nak makkeda engka barakka koro. Iya ko sempajang subuh, Nabi Adam, Nabi pammula jami dua kali waktu subuh, aga illau koro, Pak? Illau pattimpa pappenedding, namatanna pappenedding sibawa pattimpa appakanangeng. Iya ko engka tau mapettang atinna, marebbi ko engka gaga melo najama, kuli garu-garu pappenedding, ko cappa'na cidi'na sempajang subuh. Itu akan dibukakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala sebelum nadaki lo. Kemudian sempajang loro. Iya ko engka tau tasseleng-seleng ko waramparanna, iya tau ko engka inrenna na de'pa nagenna, kamajarang inreng, de' nadapi tanggala suci, na de'pa nabaja genna ina, de'pa nabaja genna, de' okki cappa'na sujudna sempajang loro mangilang. Aja naleppakang illa, attokang aseng, iya lillau, napaggenna si Puang Allah Ta'ala, nappa si tokko. Insya Allah na de'ni dalle. Ya, Bu, bisa dengan dia, Pak Guru, aja Bapak Guru mana nih? Magi-magi apa rasa saya dengan ucapan akhirul kalam. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.